Тәыҩа дуи Жакьа дуи. Аԥшәма иман ҩ-џьмакы. Акы иахьӡын Тәыҩа ду, егьи иахьӡын Жакьа ду. Урҭ аҩбагьы аԥшәма иԥсаса ирыцны ашьха иҟан. Ҽнак зны афатә иашьҭаланы абахәра иаҿалеит. Абахәраҟны иҟаз амаӷқәа рықәцәақәа анхыфаауа рызхараҵәҟьа акрырфеит. Ахәылбыҽха ахьча ибжьы анраҳа, рҭыԥ ахь идәықәлеит Тәыҩа дуи Жакьа дуи. Ишааиуаз иааиҿагылеит абахә иаҿгаз амҩа ҭшәараҟны. Амҩа мыцхәы иҭшәан, аҩбагьы зеивысуа иҟамызт. Уара, Жакьа ду, амҩа зсоумҭозеи? Раԥхьа иаацәажәеит Тәыҩа ду. Сара сеиҳабуп, аҳәеит. Еиҳабу сара соуп, сжакьақәа заҟароу умбаӡои? Аҳәеит Жакьа дугьы. Ужакьақәа ирзууазеи? Сара стәыҩақәа заҟароу умбаӡои? Еиҭаҿаанаҭеит Тәыҩа ду. Сымҩа уаԥырҵ! Мап, Тәыҩа ду, сара сеиҳабуп, уара сымҩа уаԥырҵ, аҳәеит Жакьа ду. Абас ажәа шеимаркуаз амра ҭашәеит, ахәлара иалагеит, ахьҭагьы ҟалеит. Иҟоу уасҳәап, Тәыҩа ду, аҵыхәтәаны аҿаанаҭит Жакьа ду. Уаха абра ҳаанхар, митәуп иаҳзыԥшу. Амшә аакылсыр, улкагәа уафоит. Утәыҩа ду уазыхьчо џьушьома? Сара сызхап угәахәуама? Уаргьы уафоит, ужакьагьы уеиқәнархом! Ҿаанаҭит Тәыҩа дугьы. Убри аамҭазы рхыхь абахә аҟнытә хәарчарҳәа бжьы цәгьак аараҳаит. Иахьгылаз ашәаӡыӡара иналагеит аҩбагьы. Уаргьы унаскьа, саргьы снаскьоит, аҳәеит Тәыҩа ду абжьы наҵакны. Ибзиоуп, аҳәеит Жакьа дугьы. Шьҭахьла ицарц идәықәлеит аҩбагьы, акыр рҽыршәеит, аха ирзамуит, иааҳәны амҩа иқәларц иалагеит, аха уигьы иалымҵит. Усҟан изҿыз иаахәыцны, тәыҩала иеисырц иааиҿагылеит. Аха уи аамҭазы хыхьла еиҭа иаагеит быжьқәак. Аҩбагьы аргама агәра ргеит зыбжьы газ иаша ахаҭаны амшә шакәыз. Амшә ахаҭа аԥсаҭоуп, иаакылсыр амца хәарцәоит, иҟаҳҵарызеи? Абжьы қыџьқыџьуа иаацәажәеит Тәыҩа ду. Саргьы избоит ашәарҭа ҳашҭагылаз, иара ахаҭа аԥсаҭоуп. Ашьапқәа ҟәарҟәаруа иалагахьан Жакьа ду. Ҳамҭак абас иеиҿагылан. Аа, исгәалашәеит, исгәалашәеит, Жакьа ду ҿаанаҭит аҵыхәтәаны, сара снатәоит, уара унасхыԥаны уца. Жакьа ду ашьапқәа наҵаԥсаны инатәеит. Тәыҩа ду ааласны уи инахыԥан, аҿынанахеит. Усҟан Жакьа дугьы ҩагылан, амҩа инықәлеит. Абас Жакьа дуи Тәыҩа дуи абахә инаҿасны ахьча дахьыҟаз ахь ицеит. Амшә уи анаба, игәаан ахәаара иалагеит.